Fui a una tienda de postres que vi en TikTok y pasó esto. Hola, bienvenida, Jonas. ¿Quieres que te Hola. haga nuestro postre galardonado Smash Donut? Tú no, eres tan lento que apuesto a que tu mamá lo hace más rápido que tú. Mi mamá no. ¡Mamá! Tú no haces el Smash Donut más rápido que yo. Mírame. ¿Quién te enseñó a hacer todo lo que sabes? ¿Papá? Mírame. 3, 2, 1, ya. A la prensa, a la prensa. 11 segundos. Sí. No, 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 no. ¡Listo! No, tienes que ponerlo en la caja. ¡Escondiste las cajas! ¡Gané! Está tu Smash Donna. Ganó ella. Bombastic side eye. Ahora es un hecho, eres tan lento que hasta tu mamá es más rápida que tú.